Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. KAAC CEM asopo Singdon Ronghang pen kachi-um ape lapen chitim arlan keronpon. West Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency keparlo artu kekang pathu aklam along Phre achiklo niphai 24 arni CEM asopo Singdon Ronghang pen kachi-um ape lapen chitim arlan keronpon. Labangso kachi-um ape lapen chitim arlan keronpon lake aphi kithi arni ningkan 11 kepleng pachetongdunsi amethang jongjung atangka pen Dongkamukam Town Committee keparlo an aphansi keronpon. Bangso ajai mek along pen sitame non kevangji Phaikuni achiklo kejut mate Matijong achiklo kecheng along APHLC amaiphu J I Kathar lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang atum angbong lamthe kachipachoiji aphan sitame chesikponlo lapen J I Kathar alangli vangvek nangji puta kachiningri pedopon. Lapen non kevangji Phaikuni achiklo penke Karbi Anglong inglong aso arat atum an longle patta akejoi pen selam pipo. Lapen patta kaselam kedam kevang aphan tame KAAC pensi council abas akejoi piponji puta pangdakpon. Kechengsi ji lake Amri LAC pen laso adunthu Rongkhang lapen pardun ronpo puta KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen than pachinipon. Jai mek along alihi aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Rupsing Teron, EM Prabhat Chandra Taro, MAC Headsing Rongphar, Johnny Timung lapen kaprek kaprek man pen kedo atum chetongdunsi jai mek mesen pen pachunpon. Borthol pen Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. Hai 24 arni, lasi dak Dongkamukam town angkang an. Neli sopo, neli pai, laso kachevoi ningkan 11 kechok. Laso arni alang dak Dongka ahavar kedo atum aphan akejoi pen chitim alang lapen kachi-um ape pakpak keron. Pini kachi-um ape pak lapen chitim alang pakpak. Acha, sar atum nang pulo, dealer asan ke, inut pen linpho, linpho pulo. Lasi, laso asai ke lake Bithung Rengthama asai angdeng lake kedengpon lake. Neli sopo si labang ke kejoi pensi piponlo. Labang ke pine council pen ta kali, government pen ta kali, laso kipi asai angdeng pen ke lake jongjung ahin pensi neli sopo abang alangphi neli pailo, laso amen pen panongsi alangli kamjam choklemdun atangka pensi ladak Bithung arat atum aphan alangphi amen pen neli pai Basapi Teronpi amen pensi laso abang ke pini chitim alam lapen ke kachi-um ape pakpak ronpon. Lasi pini nanglitum channel hoi pen pini neli pai arnam keplang arni lo, Karbi Anglong arat atum aphan neli kachiningriji abang ke je non kevangji December achiklo kalite November kejut malom je APHLC a president J I Kathar aphan kachiningriji abang ke lapu heno je Sarsing Teron Langpung Habe along hadak banghini vet neli pen alangliphan lam kachipachoiji ning kehang je Karbi Anglong alangli tame atok ano pen an humri damlo lapen Dima Hasao tame lapen ke pen an rat aphan hok hok he alam pen an alangli thanlo, lasi laso aputhak neli tame alangliphan arjupo lapen ta alangli tame neliphan nangparjuna lapen ke kosonsi inglong aso atum ingsamjin pen kedo kethak pen ilitum je ephrang kevangji asai angdeng an tame ning isipet pen ingthin isipet pen jat asai angdeng ta keklem kemeji aphansi kachopekeng mate lam kachepechoi laso asai angdengsi halaso ta kedoji. Lasi alangliphan neli kachiningriji abang ke neli as CEM ahisap pensi alangliphan chiningrilo. Ya laso banghini vet laso lam kachepechoi along alangli tame vang pen neli kechok kechokche an tame nangpekeng nangpo, ba neli tame alangliphan kopi alangli rat aphan kethan lahai aputhak kopi pima alangli kethan laso aputhak tame neli tame un an ke neli alangliphan tame laso reply kepipo. Lasi alangliphan nangchiningri abang ke nanglitum social media hoi halaso kachingvai Laso krungsai chingvai ahut abangke alangli tame ladak nangchetongdunji aphansi neli choningrilo. Akaprek pen kali, APHLC a-leader J I Kathar lapen ke neli lapen karju abang ami mane do-ikpo, alangli rat aphan paragraph 2 sub paragraph 7 pi apotsi separate electoral rolls bonainedet ma, pi apotsi re-election dodedet ma, pi apotsi panchayati raj dak nang-ebi ma pusi alangli hai alam kepon do. Dak ke Karbi Anglong panchayati raj system lo, lapen ke dak ke non tribal atum ke election thulongle, lahai paragraph 20 alam thanlo, lahai aputhak tame alangli pen neli open chitibetpo, lasi alangliphan choningri abangke nanglitum media hoi pen aphong aphong lo, halaso along J I Kathar tame vang pen je alangli ning alam neli rat athengno than ason de meji lapen neli tame kachini an ahormu abangke neli tame alangliphan reply pipo. Lapen sir, la dealers alam abang clear alam thanpon tha sir. La dealers atum aphan don pen keduk det arat atum aphan lin pho pho piji pu pen anta pipon longle laso thepon. Aputhak abangke hadak ke dak nangkele. Hala ka supply atum dak lin pho pho kepiji adim abangke kom chet chet titi ta sang kevan. Sang vanpo dak abangke ko-an ma dak quintal do nangji. Hala kom chet ajoine pensi lin pho pi-un-edet pusi dak supply department pen laso nangle. Lapen laso review ateng pen chu hala dak state supply minister dak abang lo Ranjit Kumar Das. Lasi halaso ta tame dak laso kopi apotsi laso lin pho pho pi-un-edet ma. Laso aputhak tame alangli inquiry vangpo pulo, lapen inquiry ta nangtoilo. Lasi mena abangke hala dak sang kevan bek atum abang ko-an ma dak Rongkhang LAMPS along dak sang nangkele nangji je neba quintal 1000. Quintal 1000 nangkele adim abangke dak abangke quintal 900 si nanglelo. Amatsi lin pho pho kipi nangji adim abangke kom chet chet pusi laso ahut officers nangkepeklang. Lasi laso aputhak ke Ranjit Kumar Das minister mata chikibirlo, nelitum Diphu si meeting dolo, review meeting dolo. Lasi hadak review meeting along mata alang tame laso aputhak ne prapjin pen laso kiri ketarlipji aphan neli nangtoipo pusi hukum pilo. Lapen sir, la Ayushman Bharat a-card ape ke dak nangli mai along semi thanponbomlo, kejoi pen chelangponlong pu sitame non abangke penang an atum chelangponlongle pusi birta longpon sir. Longledetpo lasi konat ma kelongle nangli neliphan nangpulo. Nangtum neliphan nangthan dak no dak longle pu abangphu aphan nangtoino. Seta pini arni kachini an ke nangli nang media chot nang nangkarju jok ata complain nangvepinlang. Laso card pensi benefit longbomlo, te dorde chet nangrapdun thak pusi. Lakh 5 pen abat damjuilo. Lapen ke ako lakh 5 pen ako mane ke lakh 5 ra 20,000 damjuilo. 20,000 nangrapdun thak. Lakh 5 ra 50,000 damjuilo. Hala 50,000 nangpepleng thak pusi neliphan nangli. Nang Kehai Rongpi arong arat atum rong isi thurpak pen tovar kabonaipo. Duarbagori constituency keparlo Kekang Adong polling station keparlo Kehai Rongpi arat atum Phre niphai 22 arni tovar kahingnopik ajok rong isi chingvaipon pen kedam kevang kesung pen kejoi keji aphan tovar kaselampon. Bangso tovar kaselampon along inut rat asai klembang Hemson Ronghang ahin pen Bolero pickup pidunlo. Anparta kecho kejun ason ta alangli pen cherap chetodunlo. Lasi Kehai Rongpi arat atum rat asai klembang Hemson Ronghang aphan ning aklong pen kachoro pajirpon. Lasi Kehai Rongpi arong arat atum Duarbagori MAC anparta KAAC Education in-charge EM Richard Tokbi aphan ta Kehai Rongpi arong arat atum pen tovar nangselam pipon tha, nangselam pipon asonte ning ingsampikji puta rong arat atum pen ningjepon renti. Inut contractor Ruby Bey pu abangphu PMAY-G hemso patang pipedet. Sorkar pen keduk kelak atum aphan akejoi pen hemso mate PMAY-G ahem keron pedopon. Bonta anut kaprek atum ke keduk kelak atum aphan langplotsi bangso ahemso along tame ale kacho-en unji aphansi sai kiri. Lasonsi lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Rongtara polling station keparlo Arlong Dongki arong amekar Debojit Bora ahemso inut contractor Ruby Bey pu abangphu hemso patang pipedet. Labangso ahemso ningkan isi soselo, bonta nonpu anta kepatang pipedet ajok Debojit Bora atum kedo kethak kasiksak chechak nanglo. Labangso alamthe pen jongsi beneficiary atum chingki chethan damlo pulo tangte alangli contractor Ruby Bey abang ason ason alamthe pa-ongdun bomsi apor abang palet bom titi. Tangte alanglitum pen alamthe le arjupon sena. নাই, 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 যেতিয়া নেকি ৰুবিক যে কথাটো ক'লে, কি কৈছে ৰুবিয়ে? মানে মই কৈছো, অহাও নাই আৰু পইচা নিলে আৰু একো বস্তু আনি দিয়া নাই। তাৰপিছত মানুহকেইটা কৈছে আৰু, "তই ৰুবিক ধৰ, ৰুবিক ধৰ।" তাৰপিছত মই ঘৰত গ'লেও লগ নাপাওঁ, ফোন মাৰিলেও ৰিচিভ নকৰে। তাৰপিছত এদিন এইফালে অহা যোৱা সদায় কৰি থাকে, কিন্তু আমাৰ ইয়াত নৰখে। তাৰপিছত মই এদিন ক'ত বাগুৰি নে ক'ত মানুহ লৈ গৈছে নেকি, গাড়ী লৈ মানে ইয়াত ঠাইখিনি ৰখিছে। তেতিয়া মই দৌৰি দৌৰি গ'লো, তেতিয়া মই কৈছো, "ঘৰটো কি হ'ব? মানে সদায় গ্ৰাম সেৱকটো আহি আছে, মানে ঘৰটো সোনকালে সোনকালে কৰি দিয়ক।" তাৰপিছত এনেকে কৈছে আৰু বোলে কি ক'লে, বোলে এইটো ঘৰ যদি মই যদি আদায় কৰিব নোৱাৰিম, বোলে মোক মুখতে লাত মাৰি দে, এনেকে কৈছে। তাৰপিছত মই কৈছো, "কেতিয়া বনাই দিব? সোনকালে বনাই দিব।" বোলে কি ক'লে আৰু সি, তাৰপিছত এনেকে কৈছে, বোলে, "তোৰ বাপেৰৰ টকা খোৱা নাই নহয়," কৈছে সি। তাৰপিছত মই ডাইৰেক্ট কৈছো, "তোৰ বাপেৰৰ টকা ইয়াত দিয়া নাই নহয়, মই চৰকাৰৰ পৰাহে দিছো," মই এনে ডাইৰেক্ট কৈ দিছো। ঠিকছে গালি দিছো, তাই মানুহটো ঢেৰ আছে গাড়ীত। এনেকে কৈছে সি। তেতিয়াৰ পৰা নাই অহা আৰু। তেতিয়াৰ পৰা অহা নাই ন? এতিয়া বালি, চাব দেই, বালি নিজৰ, চিট নিজৰ, চব আমাৰ নিজৰ। চব নিজৰ নিজৰ? অ, চব নিজৰে এইকেইটা টকা। বাকী টকাবিলাকতো আপুনি নিজে খৰচা কৰিছে ন? অ, চব নিজে খৰচ। ছেকেণ্ড কিস্তিটো 40,000 টকা লৈ গ'ল, 1 টকা ইয়াত আনি দিয়া নাই। সেইটো ন? মানে এতিয়া যে বনাইছে, সেইটো 3 নম্বৰ কিস্তিৰ পৰাহে? 3 নম্বৰ কিস্তি আৰু মিস্ত্ৰী চব আমাৰ নিজৰ, বালি, চিট চব আমাৰ নিজৰে বনাইছে। নিজৰ পৰা বনাইছে ন? ঠিক আছে। Karagaon Longkhup Timung arong kacheleng atovar mesen kave ajok rat keduk kesung kachetong nang. Borjan MAC constituency keparlo Karbi Anglong pen Dimapur, Nagaland adui ahoi four lane atovar krongthom kachetok. Karagaon Longkhup Timung arat aphan sorkar pen kelangpon pangkrevi ajok pherangke athengno lamthe chepaklangdun. Sonsi council kachari kethe keding atum kelang pangkrevi ajok halabangso arong arat atum ningduk pen kaningri. Pinpur me kedamtang kilik aphrang ahut vote kerek amei kangni mate nangkahumri kevang ahut ke tovar mesen alam chak chechak tekangji. Bonta puthot kilik jutdet aphi lote nanghumri vangthuthe pusi lamthe chepaklangpon. Adunthu pi apot ma le pute phusar phisar akai pen kachokim arong pini arni anta keso kachelang ahem ave, kejun alang mesen ave, anparta tovar mesen ave, non becheng apor ahut inghan langbung pler vok tok pensi non puta cheleng nangbomlang. Anparta sai jokje keso ke-un-e kachepon anta kesung thektik mekri buring anpin pensi ningkan ningkan papar nangbomlang. Lasi sorkar aphan jasemet kachiningri prapjin pen mesen atovar nangpipon paprappon asonte pusi pherangke athengno keduk kesung alamthe nangchepaklangdun. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Neli dak ke ne Nagaland border pulo, ilitum Karbi alam abang ke Nagaland Naga ahoi pule. Sita isi alam abang ke nangtum aphan nangchiningri lason alam lo, athe neli ho komattu pen ne ho neli phusar phusar pen ningkan phokep pen keparlo sita non neli abang ke rong kacheleng tovar abang henopinlo. Lasi nangtum anta theklong tahai po, nangtum la four lane pen vangbom theklong tahai po. Sita netum kedam kevang ahut pen keso un-e puno ma osomar atum school charli puta don tovar heno ajoine school charli tike detlo, osomar adun por detlo. Lasi neli abang ke kipulo, nangtum sorkar ahin pen nangtum nangrap asonte mesenji pulo, neli abang ke pupo sorkar abang pupe, jok sorkar tame jongsi nangrap thekte mesenji ma pu alam lo, neli abang dak la Naga ahoi lo he, Nagaland border pulo, lasi neli dak Karagaon dak neli rong abang ke Longhup Timung arong he. Oh, lasi nangtum kethe keding aphan CM pon EM pon ma, dak local EM pu aphan ta neli abang ke nangkachiningri aso alam lo. Lasi nangtum nangrap asonte mesenpo pu alam lo, nangtum ta nangrap asonte mesenpo pu alam neli, nangtum ta nangtheklong tahai po, hadak pen ke netum kedam kevang si sakpik. Laso alam si nangtum aphan nangchiningrilo, lasi nangtum isi abang nangtum ahin pen nangrap asonte mesenji pu alam lo, lasi non netum la non taju non arve janglo, netum chedam nopinlo, chedam chevang thekthelo ma, hala ke charli osomar atum sita school kedun pen ne class kedun atum ma college atum ta tovar heno ajoine pen alangtum ta dun thekthelo asonsi dokoklo jo, lasi nangtum aphan, nangtum sorkar puno, sorkar mane council puno, CM EM puno ma, nangtum dak local EM pusi nangtum nanglang asonte mesenji pu neli abang nangtum aphan isi alam nangkethanji pusi nangtum aphan nangchiningrilo. Nangli ke dak rong asar ilo ma? Neli dak rong asar ilo, Longhup Timung rong asar lo. Don ko-an do ne di dak ke? Netum do dak, netum don 22 do. Sita netum dak don 22 dolo, sita kecharli atum ta osomar atum ta do-olo. Bonsita ahut pen arve jangpo ke kecharli atum ta nangdun-edet tilo. Labangso tovar nalo chipla di ke? Laso tovar abang ke netum abang ke direct pudam to ho hidi pilo. Government pen aphrang aphrang pen ajat longle pinlang. Ajat avelo mane dak government ahin pen abang ke ne nangputok netum chetheklongle pinlang. Arlong isi abang nangpaklo pu abang ke nelitum chetheklongle pinla. Kejun alang ke, hala alang kejun pini abang ke lake helo dam bing le. Bon tla tovar kedam ahin seta nelitum puta sorkar ahin pen council pen arlong isi nangpaklo nelitum chetheklongle pinla. Keso kun-e kachelang ahem adung herai do-ik ma? Avelo. Nelitum keso chelang chelang nelitum dam nangpo Bokajan lo. Ako isi de dam lo Dimapur lo. Tangte nangli rong la kilik apor ahut kethe keding atum nanghumri ma nanghumri ke? Hala mane la kilik ahut abang ke ahut pen la inut banghini vangpo, nangputikangpo. O nelitum aphan vote nangpinon nangpaipon, tovar pin, tovar punon rong punon ajat nanglangpo pusi bon lasonsi nangpupu le he. Bonta nelitum abang ke ahok bom pon ke 500 pon ke nelitum abang ke mo 500 pon nelitum abang ke nanglangle ajat lo. Mane nangchini dak ke rong ave asonsi nangmande ti ajat lo. Tangte puthot kilik haidet pen latum nangchihumri vangthu-ik ke ma? Nangputhot theklong la. Non la, non dobom nelitum dak Borjan lo, MAC la Surjya Rongphar tok ta neli, la tok ta nangputhot ta lapu rong dup nanghumri ripin la. Te nangli rong arat ke Orunodoi lapen ke job card haihui ba hemso pini lapuson avarsai long. La abang ke lahai abang ke do he. Seta mi lahai abang dolo bon seta nelitum la, nelitum ke kelongle do-o la nelitum tovar. Kenangsot nai kenangsot nai ke nelitum tovar lang. Keso kun-e keso kun-e chelang la lo mi nelitum abang ke laso la. Pokhila Engtipi 27 angdeng All India Forest Sport Meet along silver medal, brown medal hini kelongdun. Chhattisgarh arongsopi Raipur arong Phre niphai 16 pen kechengponji 27 angdeng All India Forest Sport Meet along Pokhila Engtipi 200 meter along silver medal isi, 400 meter, 800 meter walking race chepatedun along brown medal hini chepalongdunsi Assam apharman nongnam kimi vanpilo. Karbi Anglong pen bangphli kepathu atum ta Assam Forest Team pen pathu chepatedunpo. Alanglitum ke Sangpi Pokhila Engtipi, Liri Phangchopi, Thong Teron lapen Sikari Bey atum henlo. Karbi Anglong Forest East Division Protection Squadron along Forester Grade 1 asaikhi Pokhila Engtipi ke athletics event 400 meter walk, 800 meter race walk chepatedunpo. Karbi Anglong East Division along Forest Guard Thong Teron ke badminton single pen double pathu chepatedunpo. Karbi Anglong Forest Working Plan along Forester 1 Sikari Bey ta badminton single lapen double si pathu chepatedunpo. Golaghat Social Forest Division along Forest Guard Lily Phangchopi ta athletics event 5000 meter race, 1500 meter race, 4 into 400 meter relay alongsi pathu chepatedunpo. Alanglitum bangphli atum aphan ta mesen pen kepathu chepatedun thekji aphan Arnam ahirjume hangpidun-iklonang.